Kitai ngepun ke sembiang mass kitai baka pagi tu kitai berengkah enggau nyanyi pantun lumur satu. Pantun satu. Minggu tu iya nya minggu Advent ti ketiga dalam kalenda kitai orang Kristian. Tuhan enggau kita. Kitai besugang, kitai besampi. Allah Taala ke pemadu kuasa, semua ati mensia dipeda nuan, semua ke deka mensia ditemu nuan, nadai ke minta belalai ke nuan. Asuh tuchi peragam ati kami ulih Roh Kudus nuan, ngambika kami tau rinduka nuan enggau pengabis ati kami, lalu ngemesaika nama nuan ti kudus ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Simpul 10 pesan. Tuhan kitai Jesus Kristus bejaku, Dinga kita orang Israel, Tuhan ti Allah Taala kita semina Iya ti Tuhan. Kita enda tau enda rindu ke Tuhan Allah Taala kita enggau pengabis ati kita, enggau pengabis semengat kita, enggau pengabis runding kita, sereta enggau pengabis pengering kita. Tu pesan ke terubah lalu pesan ke kedua baka tu, Kita enda tau enda rindu ke pengan diri. Bukai besai agi ditu, semua pesan bukai enggau jaku ajar nabi bepanggai ba pesan buah iti tu. Amen Tuhan kasih ke kami lalu kami minta Nuan nulis ke semua pesan Nuan dalam ati kami. Laban Allah Taala rindu ke kitai mensia iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus ngidup ke kitai ari dosa, Iya nyadi seruan kitai dalam serega lalu mai kitai suah pengidup ti meruan belama. Arap kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap ke mesol ati, Lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala, lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Allah Taala ti Penuh Kuasa, Apai kami ke di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri semua diri, dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ke enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ke enda deka ngereja iya. Kami amat nesal ati semua dosa ke digaga kami. Tegal enda nuan Jesus Kristus mati ke kami, ampun semua dosa kami ke udah, lalu saup ke betuai ke nuan bala badas, awak ke ngemesai ke nama nuan. Amen. Allah Taala ke pemadu kuasa ti ngampun semua orang ke menyesal ati ke dosa, kasih ke kita, ngampun, ngelepas kita ari semua dosa kita, netap lalu ngering ke kita dalam semua kereja badas lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan. Ulih Jesus Kristus Tuhan kitai. Amin. Kitai besampi. Tuhan Jesus Kristus ti nganjung pengasuh nuan ngaduka jalai api nuan datai dulu kelia, saup semua pengasuh enggau pengibun utai nuan ti kudus, baka nya mega ngerendang lalu ngaduka jalai nuan. Dalam sida ti mutar orang ti keras ati ngagai penemu ti lurus, awak lalu maya nuan datai baru deka becharaka dunya. Kami tau diterima Nuan, laban Nuan idup lalu megai perintah begulai enggau Apai enggau Roh Kudus ngampura siku ari diatu datai ke belama-lama iya. Amen. Kita beduk macha ke terubah. Bacha ti keterubah ari Bacha ti keterubah diambi ari bup Isaiah bagi 35 ayat 10 ngagai ayat 1 ngagai 10. Menua puang deka rami gaga lalu bungai deka tumbuh di menua ti kusi. Menua puang deka belagu lalu manjung gaga ati. Menua puang nya deka manah dipeda baka Bukit Lebanon lalu deka nyadi amik baka padang ti dikeramil enggau di Sharon. Genap iko orang deka meda mulia Tuhan, meda pemesai enggau kuasa Iya. Keringka jari ti lelak enggau patung ti lemi sereta begetar. Sebut ngagai semua orang ke lemi semengat, Kita enda tau enda kering lalu enda tau takut. Allah Taala deka datai ngelepaska kita lalu ngukum bala munsuh kita. Orang ke buta ulih meda lalu orang. Orang ke bengal ulih ninga. Orang ke enda ulih bejalai deka merejuk lalu betanda. Lalu orang ke bisu deka manjung gaga ati. Ai sungai deka rarat nengah menua puang. Pasir ti angat deka nyadi danau, lalu tanah ti rangkai deka penuh laban ai mata. Ba endur ti udah alai jelu pasun diau, purun enggau papairus deka tumbuh. Jalai raya ti dikumbai Jalai Raya Ngagai Pengudus deka digaga dia. Nadai orang ke bedosa deka bejalai nengah jalai nya. Nadai orang ke beli deka nesatka orang ti niti jalai nya. Singa nadai ba endur nya. Nadai siko jelu ti mangah deka nengah jalai nya. Orang ke udah dilepaska Tuhan deka pulai baru ngagai rumah diri nengah jalai nya. Sida deka datai di Jerusalem enggau ati ti gaga, belagu sereta manjung gaga ati. Sida deka lantang belama iya lepas lepas belama nya ari ati ti sinu enggau ati ti tusah. Tu jaku Tuhan. Terima kasih Allah. Kitai bediri ke Mazmur Kantikel Magnificat. Semengat aku ngemesaika Tuhan, ati aku andal ketegal Allah Taala ti pengelepas aku. Iya ti Pemadu Kuasa udah ngagaka aku utai ti badas lalu kudus meh nama Iya. Iya udah mandangka kuasa Iya, Iya udah ngembalka orang ke sumbung. Iya udah ngayanka orang ti lapar, ngenyangka orang ti lapar enggau utai ti manah, ngasuh sida ti kaya pulai puang. Semaya ti digaga Iya enggau aki ini kitai ngagai Abraham enggau semua turun menurun iya belama-lama iya. Ulih ke Apai, ke Anak, ke Roh Kudus, ke mula iya kelia ke mih tu datai ke belama-lama iya. Amen. Kitai duduk. Bacha ti kedua diambi ari Saint James bagi lima ayat tujuh ngagai sepuluh. Nya alai menyadi, kita enda tau enda liat ati nyentuk kemai ngagai maya Tuhan datai. Peda kita ngeliat ati orang bumai nganti umai sida mansutka asil. Sida liat ati nganti hari nganti hari ujan lebuh musim ruruh daun enggau lebuh musim bungai. Kita mega enda tau enda liat ati, keringka ati kita, laban Tuhan nyau semak. Nyadi, anang mut-mut ngelaban pangan diri enggai ke Allah Taala ngakim kita. Akim diatu benung diri di mua pintu. Awakka kita menyadi beteladan liat ati baka sida nabi ke bejaku dalam nama Tuhan. Tu jaku Tuhan. Terima kasih Allah Taala. Sebedau kitai ninga bacha Injil Bup Kudus, mesti kitai semua sekali bediri nyanyi pantun lumur empat, pantun empat. Injil ditulis Saint Matthew bagi 11 berengkah dibacha ari ayat 2 ngagai 11. Lebuh John Pemaptisa ke ditutup dalam rumah jil ninga pasal utai ke dikereja Jesus, iya lalu ngasuh sekeda murid iya mai pesan tu ngagai Jesus. Ku iya, Kati nuan tu orang ke deka datai tauka orang nganti nganti orang bukai? Disaut Jesus, Pulai kita lalu padah ngagai John ti didinga enggau dipeda kita. Orang ke buta meda, orang ke kait kupit bejalai, orang ti sakit lan dituchi, orang ke bungau ninga, orang ke mati diangkatka idup baru. Lalu Berita Manah ditusui ngagai orang ke seranta, beberekat meh orang ke enda nulak aku. Lebuh sida murid John mupuk, Jesus lalu belabuh bejaku ngagai orang mayuh pasal John, Nama utai ke deka dipeda kita lebuh kita bejalai di menua puang? Buluh ti beguyat laban ribut. Nama kebuah kita bejalai ngagai menua puang? Deka meda orang ke ngena gari ti manah? Orang ke ngena gari ti manah diau dalam istana. Nama utai ke deka dipeda kita? Deka meda siku nabi? Sigi amat. Tang lebih ari nabi, nya meh orang ke dikenang dalam Bup Kudus, Aku deka ngasuh seruan Aku bejalai dulu ari nuan, ti deka nyendiaka jalai ke nuan. Enggau bendar Aku madah ngagai kita, ari semua orang ke udah diada, nadai siku ke besai agi ari John Maptisa. Tang iya ke pemadu mit dalam Perintah Serega lebih agi besai ari iya. Tu Injil Kristus. Sampi. Apai kami deka ninga ke jaku ajar lalu ke bacha ke dedinga. Kami enda nemu nama utai ke ka diajar nuan ngagai kami nya alai diatu beri kami pemereti ati awak ke Roh Kudus nuan bisi bekereja ba tiap iku ati kami dalam nama Tuhan Jesus kami enda besampi. Amen. Dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus. Amen. Kita duduk. Nyadi kitai datai ba minggu ti ketiga dalam musim Advent, ti endur musim Advent tu kitai agi betema ke kitai ke nganti, kitai ke ngadang penatai Tuhan Jesus. Nyadi bacha kitai pagi tu. Iya bejaku ke pasal utai ke udah kala dipadahka Petara ngagai kitai. Iya deka datai baru. Lalu iya ke bejaku madahka tu lebih 2000 taun ke udah. Dulu ari tu bala nabi mega udah bejaku ke tu. Kemaya utai tu nyadi? Lubah endar ga utai tu dikamatka. Bah, kati kitai tu agi amat ka bekereja? Nyadi kitai meda bacha ari Isaiah 35 iya nya semaya pengaga enggau pengidup ke ka ngasaika pengelantang. Ke endur kitai ninga ba bup Nabi Isaiah 35 tadi. Bejaku ke pasal menua puang deka penuh enggau bungai ke tumbuh. Blossom like a flower again. Iya puang tang iya deka tumbuh tanah dunya menua nya tadi enggau bungai ke manah-manah. Ku enda nemu peko kitai minat ke bungai. Bayangka, ari iya ke puang nyadi kebun bungai ke chukup iya manah. Udah nya jaku ke jari ke lemi ke dikeringka baru. Macham kitai ke nyau nadai agi nadai agi pengering abis tenaga tang dikering ke baru. Iya bejaku ke pasal ati ke penuh enggau takut laban macham-macham utai ke nuntung penusah tang iya madah ke nuan endo tau kering jaku peransang. Feeble heart are encouraged. Iya bejaku ke pasal baka ni ke orang ke buta, the blind, orang ke bengang, orang ke enda tau bejalai, orang ke agu. Semua sida tu deka digeraika enggau mega. Lalu iya bejaku ke pasal semua penusah nadai agi deka diasaika. Nama ke sebendar iya utai ke ka disebut ba Nabi Isaiah tu tadi? Ke sebendar iya bala menyadi ke ditu Isaiah deka tauka meri gambaran ngagai kitai pasal a picture of God bringing new life. Allah Taala tu tadi deka meri pengidup ti baru ke endur semua utai ti macham Rangkai jai enda manah kusung nadai bisi apa-apa deka tebalit enggau mega deka penuh enggau pengelantang penuh enggau pengaga deka nadai agi penusah ba semua utai nya. Tang kitai meda ba bup Nabi Isaiah kitai nyidi enggau dalam lebuh Isaiah bejaku utai tu sigi amat maya tu kelia ba rambau Nabi Isaiah. Bedau bisi utai tu nyadi. Bungai bedau bisi, orang ke buta bedau sigi ulih meda, agu bedau nemu bejaku. Tetap agi main meda suffering. Ke endur mega tanah sida iya nya tadi macam being ruined. Reti nya tadi dalam pengerusak lah. Lalu masa depan sida iya nya tadi dalam kegelapan. Tang dalam semua keadaan tu God told them Allah Petara bejaku ke sida. Betahan dulu laban aku deka ngadu sesuatu enggau kita. Still God told them hold on I bring something new. Allah Taala ngasuh nembiak Iya pechaya ke Iya sebedau sida ngasaika utai ke ka nyadi dalam pengidup sida. Anyok ba bup tu nama. Pulai kini ngagai Nabi Surat Saint Paul ngagai Surat Saint James bagi lima ayat tujuh ngagai sepuluh. Da ditu iya bejaku ke pasal kitai ke enda tanda sabar. Tan ati, liat, be patient. Laban Petara jaku semak. Petara tu jaku datai. Da ditu James bejaku ke pasal sida iya ke. Baka orang ke bumai. Iya madah, baka orang ke bumai kita patut sabarlah. Takkan lalu bumai lalu terus bisi padi betumbuh. Tentu ke padi nya tadi tanam nuan dulu. Nyau lama-lama-lama baru iya ka tumbuh, baru iya nya tadi uhh bebuah, baru nya tau nyadi diketau nuan. So be patient like farmer waiting for for rain. Udah nya James ngajar sida iya, Dalam keadaan apa jua keadaan, kita enda tenda kering ati kita. Lalu dalam penusah pemedis utai ke diasai ba pengidup kita, anang kelalu complain. Pangan diri. Anang kelalu bejai pangan diri, bekuh pangan diri, enda chun enggau pangan diri, nya salah. Don't complain against each other. Ingat, Tuhan nyukup semak. Tuhan nyukup datai. Dari tu James madah ngajar walaupun Petara tu tadi enda kelalu nyata ngaduka utai ke udah disemaya iya. Tang ke sebenar-benar Petara tu dalam proses. God is still working. Nya alai dalam keadaan ti nemu utai peban pedis, Petara tu tadi dalam proses ngaduka mekalka kitai diasuh diajar enda enda sabar. Arapka Petara lalu enda tau enda nemu God's timing is staying faithful. Waktu masa Petara tu tadi endang bisi ngi iya empu endur semua utai ditaga ke jadi nitih ke udah disemaya. Lalu dalam Kesuruh James tu mega, James ngajar, Uji peda kita bala nabi, ku iya. Sida iya ngasaika mayuh macham pemar penusah, tang sida iya tetap taluk. And so, kitai biasa tetap mega taluk dalam pejalai kitai dalam pengidup kitai, nyentuk ngagai basa Petara ti ngaduka sesuatu yang baik dalam pengidup kitai. Pulai kita ngagai Injil. Injil pagi tu, Injil Saint Matthew bagi 11 ayat 2 ke 11. Tu cherita John Pemaptisa, siku ari nabi. Kedua dia maya tu, iya tu tadi iya ngajar pasal Petara. Iya madah pasal Petara tadi deka datai kita deka besedia. Iya mai orang semak ke Petara. And yet, ba pengidup iya empu, kena tangkap lalu kena jil. Pengidup sesuatu yang tau sebut kitai nya tadi enda patut nyadi. Laban iya tentu deh ngereja ti ke manah. Tang utai ti jai ngasai ke iya. Empas iya. Enda selalu reti ke Kristian tu neh. Kitai tadi Kristian besembiang, besembiang, besembiang. Tang makin kitai besembiang, makin mega utai ke jai datai nulung kitai. Lalu kitai ngasaika tidak adil. Amai ke enda Petara tu tadi? Bisi ke enda iya tu tadi? Bah, enti iya bisi nama kebuah aku baka tu deh? Bisi orang ke ngagai arap Petara nama kebuah iya lantang agi deh nyamai agi pendiau pengidup iya deh? Lalu John dalam rumah jil tu tadi nganjung seruan iya betemu enggau Jesus laban maya tu Jesus udah bisi, udah deh. Lalu iya madah, Kati ka nuan tu orang ke nyadi kami tu kami ke bisi nganti orang bukai? Pia ka jaku John tu tadi ke dipanggung bala seruan iya betemu enggau Jesus. Nemu kita keni ku Jesus nyaut? Ko John, ko ko Jesus nyaut John. Peda. Orang ke buta enda peda. Orang ke singkung bajung udah tau bejalai. Orang ke sema ke kena sakit lan udah diperaika. Orang ke bengal udah ninga. Orang ke mati diangkat idup baru. Lalu semua orang ke seranta udah nerima berita manah. Nama semendar lebuh Jesus ke madah utai tu ngagai John? Asai utai sepi aku, iya deka madah ngagai John, Tu meh aku. Tu meh iya ke dati nuan. Tu meh Allah Taala ti balik diempu nyadi mensia nya kebuah semua utai tu ulih dikereja iya. Nah, enda patut ke nuan enda pechaya. Baka kitai ke diatu, kitai diatu nadai meda Petara dia, nadai meda Tuhan Jesus. But we can we know the story of how baka ni pendiau pengidup Jesus. Kitai ninga dalam Injil orang ke buta asuh meda, agu ku bejaku, seput nyau. bejalai baka sekelan serai ke nyentuk ke mati diangkat ke idup baru. Bah. Enti enda Jesus nyadi Petara, sapa ulih ngereja nya deh? Ku nadai ku ulih nemu ngereja nya. Semua kita pelaba nadai meh. Only God can do that. Nama kebuah? Laban Petara bekuasa. Eno diatu kita nemu Jesus tadi bekuasa lalu iya mai amat Petara. John maptisa dalam keadaan serba salah. Delima. Lalu pelaba ku keadaan nya mega nyadi dalam pengidup kitai. Meri ku aku tadi nama ku tu tak selalu ba sembiang agi ka selalu chukup penusah. Nama ku tadi selalu besampi agi ka macam baka ke nadai didinga Petara sampi aku. Nama ku tadi bendar ngereja pengawa ke Allah Taala. Ministri Pan aku mayar keruling aku enggau demalam enggau aku bejalai udah. Tang mengkang ba pengidup aku tadi baka anang ka Petara tadi ke endur aku ngadu semua utai nya anang ke betul Petara. I think some of us may ask that question betul ke enda dalam pengidup kitai. Nyadi nama connection TV ti bacha tu tadi nih suba paut nyi ku aku Isaiah iya besemaya ke a promise of healing before it's come. Keadaan deka nyadi manah. Lalu ba James iya ngangau ke ngasuh ngajar kitai sabar sabar. Just like a farmer waiting for the rain. Lalu John dalam Injil iya nanya ask for assurance. Utai nya amai ke enda laban iya nadai ulih meda a bigger picture. Laban maya tu pan kitai meda iya benung ba rumah tutup nadai meda utai ke kereja Jesus. Nya alai nya kebuah iya tadi agi kakang ati ngagai sapa Jesus dalam pengidup iya. God's timing is different from ours bela menyadi. Kadang-kadang mega aku lebuh kitai ke bedoa nadai Petara lalu terus ninga sampi kitai kadang-kadang laban chara Petara tadi lebuh kitai bedoa iya nyaut kitai yes, no, wait. Enti iya yes, pemitik ke maya beri ngagai kitai. No, mungkin nya ukai ungkup kitai. Wait, maksud kitai sabar. You must patient laban Petara dalam proses ngaduka yang terbaik ngagai kitai. We want quick answers? God's work in a way that grows us, stretch us and teach us trust. Laban kadang-kadang Petara tadi no ke tauka wait, Iya ada tujuan tertentu ngagai pengidup kitai ti diasuh Iya nganti dulu. John maptisa lebuh iya ke nanya Jesus, Ami ke enda nuan tu? Nya siti ari tanya ke penuh enggau kati ke nyebut nya honesty enggau chukup jujur iya nanya. And Jesus responded with compassion. Lalu Jesus tegur iya nanya tadi, enda tak ringat. Walaupun mungkin tanya iya tadi macam tau buat ati Jesus tadi pecah ati laban macam tidak percaya. Kadang-kadang kitai belum nyadi tau ke kenyau. Nadai salah kitai nanya utai ngagai Petara. Nadai salah kitai madah utai ngagai Iya. Nadai salah kitai tadi berangan-angan besai tinggi semua whatsoever and tell God about what is it. Nadai salah. Nadai Tuhan nganu kitai. Iya tetap rindu, Iya tetap kasih, Iya tetap sayau, tetap ka merekat ke kitai. Jesus ke ba dunya tu is the fulfillment of God's promises. Jesus udah ngemat ke utai ke udah disemaya ke Allah Taala. Isaiah ke bejaku ke pasal orang ke buta meda agu bejaku sembuh nya nya nyadi kereja Jesus. And so Jesus is the fulfillment of God's promises. Jesus iya nyadika jalai. Ukai jalai endur kitai ulih nerima selamat berekat aja ba dunya injau tu, tang jalai endur kitai ulih ngasaika pengelantang, the joy and the restoration. Kitai nya tadi ulih diubah diaduka nyadi utai ti lebih manah ari iya ti udah-udah dalam pengidup kitai. Jesus ulih ngetan, ulih mutarka semua utai. Jesus ulih nyelamatka semua utai dalam pengidup kitai. Nya alai, nama peransang ari tiga iti bacha tu tadi? Dipelabaka aku iya mai kitai nya tadi, enti kitai bisi mun ati ti kakang ngagai Petara, bring your doubts to Jesus. Nadai salah kitai kakang tang mai kakang ati kitai nya ngagai Jesus. You don't have to pretend everything is perfect. Kadang-kadang kitai nya tadi ada masalah, ada tu, ada nya, tang lalu ngasai ke tak payahlah. Nibuhlah kumpu ja nemu, nibuh madah ke Petara. John mai ati iya ke kekang tau ngagai Jesus. Lalu Jesus welcome the question. Ke kedua, ukai semina ngasuh ngajar kitai pasal ati ti kakang, tang mai kitai be patient with what God is doing in our life. Kitai enda teda sabar meh dalam pengidup, dalam atur kitai laban sebenar nya tadi start ari mun ke ado nyentuk kitai ke mati nya tadi Petara bekereja dalam pengidup kitai, Iya bisi ngaduka sesuatu dalam pengidup kitai. Mungkin kitai enda sedar. Kitai enda kena faham, kitai tu tadi baka orang ke we are in process of growing sebenar iya. Kitai baka reti padi ke tanam. Lalu padi tu tadi ti baka pun tadi tanam enda lalu pansut pansut ke buah iya mansau. Grow takes time. Lalu baka nya mega, mungkin bisi kekurangan penimpang kelemahan dalam pengidup kitai that needs healing. Begunaka nama nya tadi diadu digerai, diselamat, dimanahka Petara dalam pengidup. Healing also takes time. Iya enda tau gerai terus baka nya. Kitai makai ubat. Semina ba penadul aja ubat kumbai kitai nya tadi muai pen painkiller empa nya meh gerai meh pia nya. Tang penyakit bukai ti enggau makai ubat enda lalu gerai berubah aja baru gerai. So healing takes time. Baka nya mega kitai enda kena understanding takes time. Kefahaman kitai. Tang ingatka dalam semua utai nya, God is not slow, He is purposeful. Iya enda iya ka lubah-lubah, Eh, awak ke gila lusa aku ngaduka nuan tu. Nadai Petara menya nya enggau kitai. Petara tetap bekereja every second dalam hidup kitai. Lalu semua utai ke dikereja Iya nya tadi is a purposeful, bisi sebab-sebab yang tertentu. Mungkin kitai enda meda semua kebenaran tu lebih kurang baka John ke enda meda sapa Jesus laban ba rumah tutup kan. Enda meda utai ke kereja Jesus, enda meda orang ke buta degeraika Jesus, enda meda orang diagu ulih degeraika Jesus, enda meda orang ke sakit lan degeraika Jesus, enda meda orang ke mati diangkatka idup baru. Nadai meda nya. Lalu kitai baka nya mega nadai meda semua utai nya. But we can look for small sign. Maksud iya kitai ulih meda apakah tanda-tanda Tuhan itu ada bekerja dalam kehidupan saya. Ji kitai beti dalam hidup kita besehari. Bisi kita tusah, bisi kita tu, bisi kita nya. Tang bisi ga orang nya tadi tauka utai nya tadi bisi. Orang ke ngajar meransang, madah ngagai kitai. Enti kitai Petara melalui seseorang nya lah bekereja nyelamatka kenderaan kita. Lalu baka nya mega dalam pengidup kitai ke besehari, kitai nadai ngasaika kedamaian. Tang bula kitai madahka nadai kala ngasaika kedamaian. Ari 24 jam mungkin. 4 jam no kita deka bisi ngasai ke kedamaian. 20 jam nya mungkin nadai. So meaning to say a moment of peace. Lalu siapa ke beri peace nya kedamaian dalam hidup kita? Tuhan. Lalu kena mega dalam keadaan kita ke mayuh kita nya macam ke udah rangkai dah macam ke habis daya habis kira nya kan nadai tak lagi. Bukan ti bateri motor tadi nya dah habis. Udah dry dah. Tang walaupun kita ngasai ke misalnya kita buka bisi ngasai kekuatan strength on a hard day dalam hidup kita. Kalau kita ngasai ke nya. Kalau lebih lagi buka lepas kita kita berdoa. Sampi, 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 sampi. Tak. Bisi kemaya sampi kita tadi tu dari mak kita. Meaning to say God is okay. Semua itu madah ke kita sebenarnya tadi taruh bisi lah. Taruh tadi bisi semak kita. So choose hope kita itu kena bisi pengadang even dalam keadaan kita ke bakal ke dia bertanah angkat bangun puang. Dia orang ke dia bangun puang memang ada hope lah. Tak choose hope even in the desert moment dalam hidup kita. Laban kita dah nemu tadi Isaiah promise the desert will blossom. Tanah puang dekat penuh ngau bungai ke tumbuh. Mungkin tanah puang tanah kerangkai dalam hidup kita. Mungkin well kita yang saya dalam hidup kita yang dari diri ini stressful ini kita yang terima ini menang masalah ini mereka untuk nak kita ini penyuntuk kini ingat kita dok kalau menuju keluar ngasai semua tadi kalau lama yo dekatnya rumah nyalai kita dok dok ingat semua kalau tikok dulu kita. And so conclusion dan nyimpul ajar begitu Isaiah sebenarnya lihat semaya Tuhan. Jesus James nasuh kita itu tadi sabar. Lalu Jesus madah yo dekat ngamat kita itu dah semaya dalam hidup kita. So when God seems silent or slow, He is still present and still working. Walaupun mungkin kita nak duduk taruh tadi namanya macam bekerja tak secara betul-betul macam slow aja, but kebenar yo bisik lalu yo terus bekerja untuk kita. Lalu bekerja kita tahu mai apa-apa bagi taruh masalah kita, doubt kita. Tan kita itu percaya semina Jesus saja dia boleh beri gerai, beri hidup, beri pengadang dan kita. Kita bersama. Allah Ta'ala berkuasa, terima kasih ke aku dan jadi tadi. Merangsang kami, masuah kami sabar kan dia hati, bisik ngadang Tuhan, lalu kami nemu nuan taro semampai bisik semak kami, nuan juga tu dan hutan dan gaduh semua tai kena penanggul pengusaha, tai kena kami, nyalai kami gerah ke hidup kami, lalu kasih kami kami Tuhan, sawab kami, selamat kami, dan hidup kami. Nyalai terima kasih awak yang punya jadi keperansang kami, negap kepengarap kami Tuhan. Minta dalam nama Yesus Kristus Tuhan kau pelepas kami. Amin. Dalam melafai, dalam nama Roh Kudus. Amin. Saya berdiri. Kami harap kalau kita harus baca ayat dan kuasa dan semua time semua time kena kena harap Tuhan sebagai Jesus Kristus dan Allah Taala kita kondisi Allah Taala kena pada mula ya. Allah Taala datang Allah Taala nampak datang nampak berbeda datang berbeda ya dekat bukan dia dia nak sebab kelapa Kuliah semoga dijaga yang turun dari surga untuk kita dan kita terus kita ini. Boleh kuasa Roh Kudus jaga beliau darah suci untuk menjadi manusia. Agar kita berpegang dalam tak 100% dia beri sok mati terkubur. Hari ketiga iya angkat idup baru amat bejaku ba surat Paulus tu. Iya pulai ke serega duduk ba kanan Allah Taala. Ke datai baru pemulia ke milih orang ke manah ke jai semua ti ngirup ke tau mati enggau perintah iya tau meruan belama-lama. Kami arap ke Roh Kudus Tuhan ti meri pengidup datai ari Apai enggau Anak. Iya sebaka enggau Apai enggau Anak sama disembah enggau dibesai. Udah bejaku besurat ke sida nabi, kami arap ke se-Eklisia aja kudus rika bepun ari sida rasul. Kami ngaku sebab pisa kena ngampun dosa, kami nganti pengangkat orang ke udah mati ngidup ti meruan dalam iya ke datai. Amin. Udah duduk ke jaku padah. Shalom menyadi dalam Kristus. Selamat pagi. Lalu ka datai semua kitai ke bisi datai pagi tu second service 317 iku kitai second service. Jadi ba sikit survey tadi bisi 284 ba survey tadi jadi semua kitai ke datai besembiang hari minggu 14 hari bulan 12 bisi 601. Jadi terima kasih penatai semua kitai pagi tu. Kedua Meda banner ngambi sembiang mes ba Saint John Ujung Duku pagi tu enggau bala iya. Puji Tuhan malam tadi kitai udah mujur ngaduka pengawa combined service enggau Christmas parade. Jadi penyampau orang ke datai ba gerija malam tadi bisi 1600 iku. Jadi pemeri bisi 3454 lusin. Jadi bala kitai ke enggau parade kemari malam tadi ari gerija kitai bisi 579 iku. Jadi we give thanks, special thanks ngagai SMK Selok penyereta ke paling mayuh ari gerija Anglican bisi lebih 100 iku sida. Jadi terima kasih ngagai peserta ari SMK Selok. Jadi semua kitai ke bisi bejalai malam tadi deka dikira bala sida traffic warden bisi 1313. Jadi terima kasih ngagai semua kitai ke ngambi bagi diri ba pengawa kitai ke Christmas parade. Jadi kitai ingat ka kitai bisi tiga iti ida pengawa dalam bulan-bulan tu iya nya 21 hari bulan tu ila hari minggu pukul 6 lemai kitai bisi children Christmas party enggau God bless. Jadi semua diperansang orang nya children party Christmas bisi di belakang kedin enggau kami tetap. Lalu pia mega ngingatka 24 hari bulan 12 iya Christmas Eve enggau 25 hari bulan endang iya hari ke ngintu hari Christmas sembiang hari Christmas. Nyadi pengawa nya ila ka ditandu baru nya jaku padah kena jam ketu. Jadi kena 20 hari bulan 12 tu bisi pengawa baptisan nya mit sapa-sapa bagi kitai ke udah ngerejista diri anang laun datai laban kitai start pengawa baptisa pukul 8.30. Jadi minta kitai ke datai ke gerija pukul 8 pagi 20 hari bulan tu ila. Jadi setakat hari tiga tu tadi. Pereling kitai udah diitung dikira pemeri inya bisi RM45,202. Nyadi tu enda iya betambah-betambah tu naka hari mega. Nyadi enti kitai ka meri lebuh kitai nadai bepeluang datai ke gerija maya udah-udah tu enda tau ngayung pemeri dalam kek Krismas lebuh maya sembiang tauka datai ngayung ngagai parish office maya office hours. Nyadi penudi iya tu da malam bisi barang tinggal Jadi kemarin bisi udah diambi jadi agi bisi barang dia din tinggal jadi ti utai nya asai asai ke bisi barang tinggal dan nama utai nya kita tau nanya ba kaunter PCC di belakang din barang tinggal da malam. Jadi enggau nya utai bukai bala kita kena ba. New Bulletin kitai sama duduk tauka besembiang betugal enggau sampi kita. Terima kasih Tuhan berekat ke semua kitai. Aram kitai besampi ka eklisia sereta ka semua mensia dalam dunya tu lalu meri terima kasih ka semua pemanah Allah Taala ba kitai. Apai kami ti di serega, pengasih sereta pengerindu Nuan endang meruan ngagai tiap iku kami. Taja kami mayuh pengelemi sereta suah bedosa, Nuan enda leju ngampun kami. Terima kasih ke pengerindu sereta pemanah Nuan Tuhan. Tuhan, ulih pengasih Nuan. Dinga sembiang kami. Ke pagi tu kami udah ninga jaku ajar Nuan ti dikenataika nembiak Nuan Archdeacon Tony. Terima kasih ke jaku ajar nya. Saup kami Apai, ukai semina rindu ninga, tang nangi sereta ngereja utai ti dipesan Nuan dalam pengidup kami. Tuhan, ulih pengasih Nuan. Dinga sembiang kami. Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai kami ti di serega, Nuan udah besemaya deka ningaka sampi kami ti minta dalam pengarap. Keringka Bishop kami, The Right Reverend Datuk Donald Jude, enggau sapit iya The Right Reverend Andrew Sri, ke eklisia Nuan ti betuaika Kristus, awakka semua orang ti ngaku nama Nuan tau begempung dalam pemendar Nuan, begulai diau dalam pengerindu Nuan, lalu mandangka mulia Nuan di sebelah dunya. Ba Parish Saint Luke kitai besampi ke Bika, Archdeacon Tony Jilat enggau sida sebilik, ke Father Bena Nicholson, awakka seduai meruan lantang sereta gerai dalam semua pengawa ba parish tu. Besampi mega ke bala staf PCC, Subdeacon enggau Lay Readers, raban ministri ba parish tu, raban Women Fellowship, Senior Citizen Ministry, Choir, Saber, Parish Youth Fellowship, Sunday School sereta raban Komiti Pendam. Besampi ke Mission School enggau bala pengajar ba parish tu sereta enggau semua chapel awak terus mansang lalu nerima berekat ari Tuhan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Dinga sembiang kami. Meri penemu enggau pengelandik ke semua orang ti megai kuasa lalu iring menua Malaysia enggau nengeri Sarawak awak semua menua bukai kami minta Nuan Tuhan nyaup sida ke pemerintah kami enggau berekat Nuan ti enda tau pungkang ngambika sida ti udah dikarap Ke megai kuasa ti diberi nuan ke sida, tau bendar lurus perintah mensia semua diibun sida. Kami minta Nuan Tuhan, ninga ke kami asuh semua bansa mensia diau seati enda belaya, enda beperang, beri ke kami ati rindu ti nangi ke Nuan, ati ti keran ka nitih ke semua pesan Nuan, Tuhan ulih pengasih Nuan. Beri berekat Nuan O Allah Taala ke semua kami, ke kami sebilik, ke pangan kami, sereta ke semua orang ti diau semak kami, awakka kami tau ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri, lalu rinduka diri sama diri baka Kristus ti rinduka kami. Besampi ke semua bala ti datai ba sembiang, ke pengidup ruang bilik, ke pengawa, ke pendiau sereta pemindah, awakka Tuhan meri berekat sereta awakka penyaup Roh Kudus seruran bisi enggau kitai. Allah Taala ti penuh pengasih. Anak Nuan Jesus Kristus diadaka Maria, keriangka kami dalam pengidup kami besehari-sehari, awakka dalam pengaga enggau penusah ati kami, deka ngelala kuasa Nuan ti bisi enggau kami, ti begempung lalu nyumanka ulih Kristus. Jesus Kristus Anak Nuan, Tuhan kami. Tuhan ulih pengasih Nuan. Sedia kami. Kelantang lalu gerai ke sida ti natka penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Kelebih agi kitai besampi ke Turia anak Mambang, Gina anak Imbang, Bi Jamin Timbat, Lagat anak Langi, Bujang John, Sajan anak Gamang, enggau semua orang ti udah tuai, orang ti enda bepengerai sereta sakit di rumah, sepital tauka di rumah panjai ke enda ditemu kami. Ditemu nuan Tuhan, gerai ke sida Tuhan, beri ke sida peransang enggau pengadang ati lebuh ditinggang penusah, lalu beri ke sida pengaga ati ti datai ari selamat nuan. Tuhan ulih pengasih nuan. Dinga sembiang kami. Dinga ke kami lebuh kami ngingat ke sida ti udah mati ti arap ke Kristus. Kelebih agi ke sida udah ninggalka kitai, Terren Anjit anak Kana, Peter Fish, Emmanuel anak Louis. Nitihka semaya nuan, beri ke kami sama enggau sida bagi dalam perintah nuan ti meruan belama-lama. Tuhan ulih pengasih nuan. Nya alai andal ati begulai enggau Saint Luke ti nyadi patron gerija kami. Enggau semua orang puji bukai, kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu Nuan. Kitai sama nyebut, Apai ti kasih, sambut sembiang kami, tegal Anak Nuan, Jesus Kristus ti Penebus kami. Amin. Tuhan ti pemadu kasih, pengerindu Nuan ti matak kami tama kitu, jari kami enda tuchi, ati kami enda besedia. Kami enda patut mekai teda di baruh gerija Nuan, tang Nuan, Tuhan Petara, penebus kami lalu magi reti Nuan enggau rakyat dosa. Nya alai tuchi lu tepi kami ngena tubuh darah Anak Nuan ti berega, awakka Iya tau diau dalam kami lalu kami dalam Iya, awakka kami semua enggau bala eklisia Kristus tau begulai duduk semua makai dalam perintah Nuan. Amen. Kitai bediri. Kitai tubuh Kristus, ulih Roh siku kitai udah dibaptisa dalam tubuh siti. Aram kitai ngereja utai ti mai selamat lalu mansang ke jalai pengidup semua. Selamat Tuhan diau enggau kita selalu. Aram kitai meri tanda selamat ngagai diri. Puji ke Nuan, Pengarah ti Petara semua dunya, ngena Nuan kami bisi roti pengidup datai ari tanah ke udah roh Indonesia deka nyadi roti pengidup ke kami. Puji ke Nuan, Pengarah ti Petara semua dunya, ngena Nuan kami bisi ai anggur ke nyenjuk datai ari buah penanggul ke udah roh Indonesia deka nyadi darah Kristus pengidup kami. Kitai ngena sembiang Kriston besatu. Tuhan enggau kita. Angkatka ati kita. Arap kitai muji Tuhan Petara kitai. Enda ngena enda patut kami enggau ati ada di sebarang mayuh di sebarang endur meri terima kasih enggau puji senang Apai ti Kudus, Raja ke Serega Allah Taala ti Pemadu Kuasa ti enda puan. Ulih Jesus Kristus Anak Nuan Tuhan kami, laban Iya enda jaku Nuan ti idup mulia Nuan udah nyaga semua utai lenyau ari mula Iya kelia ngaga kami baka Nuan empu. Mulia Nuan udah ngelepas ke kami ari tanggam dosa, Nuan ngasuh Iya ada nyadi mensia mati dikirkan, Nuan udah ngangkat ke baru ari mati besai ke duduk mua kanan Nuan di tempat ti tinggi. Mulia Nuan ngirup ke kami Roh ti tuchi ti meri pengidup ngaga kami nyadi nembiak sapa Nuan empu. Nya alai semua melikat enggau perlu melikat enggau semua bala serega kami mesai ke nama Nuan, ke besai, ke bemulia lalu berari puji Nuan ba kami. Kudus, kudus, kudus Tuhan, Allah Taala Pemilik ti bekuasa, serega enggau dunya penuh ulih mulia Nuan. Hosana dalam endur ti pemadu tinggi. Beberekat meh iya ke datai dalam nama Tuhan, Hosana dalam endur ti pemadu tinggi. Kitai besugang, kitai besampi. Sabut puji kami, Apai ti di serega, ulih Anak Nuan, Jesus Kristus, Penebus kami, lalu laban ti teteladan enggau reta Iya, asuh ulih kuasa Roh Kudus Nuan, awak ke reti enggau ai anggur ke diberi kami tu tau nyadi ba kami tubuh enggau darah Iya. Laban malam ti pengudah Iya mati beregang, Iya ngambi reti, udah Iya meri puji, Iya mechah ke reti nya endur ke meri dia ku Iya, Sambut pakai ke tubuh Aku diberi ke kita, gaga tu kena ngingatka Aku. Baka nya mega udah temu makai meri mangkuk udah meri puji iya nyuak ke sida ku iya irup tu ke semua laban tu darah aku darah aku baru ti pansut ngidup kita enggau mayuh kena ngampun dosa. Gaga tu genap kali kita ngirup iya kena ngingatka aku. Kristus udah mati, Kristus ngangkat idup baru, Kristus deka datai baru. Nya alai Apai kami ke di serega ngingatka piring tubuh Jenyuk sekali dijeregang mandangka pasal pengangkat Iya ari mati enggau pemulai ke serega dalam mulia. Laban kami nganti penatai Iya baru dalam mulia kami bela ngena roti enggau mangkuk tu piring Iya ke siti ti chukup. Sambut beliau ke nyadi imam besai kami piring pegi tu lebuh kami makai ngirup pemeri kudus tu mema Nuan. Ubah ati enggau ulah kami nyadi baru ulih Roh Kudus Nuan asuh kami idup dalam pengerindu Nuan. Lalu bempung kami dalam tubuh enggau Nuan Jesus Kristus Tuhan kami. Ulih Iya, sama enggau Iya sereta dalam Iya. Lalu ulih kuasa Roh Kudus mega kami semua begulai enggau semua bala serega enggau dunya bediri mua Nuan Apai ti meri kuasa nyembah Nuan belama-lama ngena pantun puji ko kami. Berekat basa, mulia enggau kuasa endang enggi Nuan belama-lama iya. Amin. Laban penebus kitai pengajar kitai endang kitai semua nyebut, Apai kami di serega, kudus nama Nuan, datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan baka dalam serega baka nya dalam bumi. Beri ke kami pengidup tiap hari, ampun penyalah kami, kami ngampun orang ke salah ngaban kami, intu kami ari penguji, lepas kami ari penyai, laban ku perintah kuasa mulia datai ke belama lama iya. Amen. Kitai mechah reti tu awak semua bisi bagi dalam tubuh Kristus. Ngumba Allah Taala nuan ti muai dosa mensia kasih ke kami. Anak domba Allah Taala nuan ti muai dosa mensia kasih ke kami. Anak domba Allah Taala nuan ti muai dosa mensia beri kami selamat nuan. Datai kitu dalam pengarap sama tubuh Jesus Kristus Tuhan kitai ke diberi ke kita, enggau darah Iya ke dipansutka kita pakai enggau irup Iya pengingat mati tegal kita, sambut Iya dalam ati kita enggau pengarap sereta lalu meri puji. Di Nuan, Tuhan, semua pemesai, kuasa, mulia enggau pemanah, laban semua utai ti di serega enggau di dunya di memagang, semua utai datai ari Nuan, lalu kemisi ngeteri Nuan, kami nunduk ke Nuan. Kitai nampung sembiang kitai mengkang diri nyanyi pantun 63, pantun 63. Sudah bersatu. Kami beri terima kasih Tuhan Tuhan ke pemberi Tuhan tu di datai di surga hidup kapiroh Tuhan dalam kami awak ke lebuh Kristus datai baru kami tahu mancar terang memoyo oleh Yesus Kristus di Tuhan kami. Amin. Apai semua kami, kami puji berterima kasih Tuhan Lebuh lebuh kami di jauh Nuan amat kami dalam anak Nuan lalu mai kami pulai ke Nuan. Dalam pemati enggau pengidup yang ngayan ke pengerindu Nuan, beri kami berkat temukan ke pintu bala Nuan. Nya alai asuh semua kami ke udah ngasai ke Kristus idup nitih pengidup Iya ke udah angkat baru ari mati. Asuh kami ke ulih udah ngirup lubang ko Iya, pengidup kami pulai. Kami meri puji ke Nuan laban pengah Nuan udah meri kami enggau tubuh darah anak Nuan Jesus Kristus. Dia penunjuk ke Nuan semengat kami nya bekiring ti idup. Suah kami ngena kuasa roh Nuan ngambi kami tau idup kereja pulai ke puji enggau mulia Nuan. Amin. Selamat betala ti meri peragam mensia ngintu ati kita enggau runding kita dalam penemu enggau pengerindu Allah Taala madai Jesus Kristus Tuhan kitai. Lalu berekat Allah Taala ti pemadu kuasa, Apai, Anak, Roh Kudus diau enggau kita meruan enggau kita pengari-ari. Amin. Nya alai pulai kita dalam selamat rindu lalu betuai ke Allah Taala dalam Roh Kristus. Amin. Pusing ujung ke sembiang kitai tu begitu kitai ke semua sekali agi bediri nyanyi pantun lumur 84 pantun 84.